Кӑшӑллӑ вирус ҫав-ҫавах калаҫтарать-ха. Чирлекенсем хушшинче ачасем те чылай пулни ҫирӗп йышӑну тума хистет. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкул ачисем виҫ эрне инҫет мелпе вӗренчӗҫ. Республикӑри хӑш-пӗр муниципалитетсем те чару йӗркелерӗҫ. Ачасем хушшинче чирлесси чаксан нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа ачасем тинех шкула ҫӳреме пуҫларӗҫ. Анчах та пурте мар. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа саккӑрмӗш классенче вӗренекенсемпе студентсене инҫет мелпе вӗрентме йышӑнчӗҫ. Асӑннӑ классенчи вӗрентӗве дистанци мелӗпе куҫарассине тата тепӗр эрне тӑсрӗҫ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ оперативлӑ штабра пӗлтерчӗҫ. Чару Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрлепе Канаш хулисене пырса тивӗ. Вӑтам классенче вӗренекенсем ҫитес эрнере те килтен пӗлӳ пухӗҫ. Ачасем хушшинче чир-чӗр сарӑласран сыхланса ҫакӑн пек йышӑну тунӑ та. Инфекци ернипе 28 класа карантина хупнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа 175 ача чирленине пӗлтерчӗ республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Юлашки кунсенче лару-тӑру лайӑхланнӑ, чирлекенсен шучӗ 33% чакнӑ. Анчах усал чире пула пневмонипе нушаланакансен йышӗ ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра стационарта 2 000 ытла ҫын медицина пулӑшӑвне илет, 7 000 ытла ҫын килте сипленет. Ҫамрӑксен хушшинче вакцинаци тӑвасси ӳснӗ. 60 ҫултан иртнисем хушшинче вара сыхлӑх эмелне яртарасси чакнӑ. Ҫавна май чирлекенсен шучӗ икӗ хут нумайрах. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасене вакцинаци туса пӗтернипе пӗрех. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсен 87 проценчӗ, вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан пӗлӳ ҫурчӗсен 90 проценчӗ прививка тутарнӑ. Малашне антителаллӑ ҫынсене QR-код парӗҫ. Ӑна кӑшӑллӑ вируспа чирлеменнисемпе вакцинаци тутарманнисем илееҫҫӗ. Юн анализне 16 лабораторире пама май пулӗ. Антитела тест докуменчӗ тӳлевлӗ пулӗ. Тест панӑ хыҫҫӑн унӑн кӑтартӑвӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче пӗр-икӗ кунран килет. Маларах тест панисене те шута илеҫҫӗ. QR-код ҫур ҫулта пӗрре ҫеҫ парӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.